Nyob zoo txog cov niam cov txiv cov phooj cov ywg sawv daws. Kuv yuav los tham me ntsis txog nyob rau Suav teb tab tom muaj kev tshwm sim ntau yam ntau tsav, kev nyuaj siab txaus ntshai thiab txaus txhawj txaus tu siab kawg nkaus li nyob rau Suav teb. Tam sim no muaj ntau qhov xov xwm lossis ntau qhov kev tshwm sim nthuav tawm txog hais tias nyob lub teb chaws Suav tseem muaj tej kev tshwm sim ntau yam ntau tsav. Xws li peb pom txog tej kev xov xwm nthuav tawm txog lub teb chaws Suav tab tom tshwm sim muaj tej yam suab txawv txawv ua rau peb txaus txhawj txaus ntshai txaus tu siab kawg nyob rau Suav teb. Cov niam cov txiv, peb ua neej nyob rau lub ntiaj teb no xav kom peb paub tseeb txog hais tias cas lub ntiaj teb no yuav muaj kev txawv txav ntau yam ntau tsav nyob rau lub teb chaws Suav lawm. Peb tsis paub hais tias xyov yog tim vim dab tsi lub teb chaws Suav ho yuav raug tej niag kev xwm txheej ua rau peb txaus txhawj txaus tu siab txaus nyuaj siab kawg. Tam sim no muaj tej lub suab zoo li tej lub niag suab tsiaj, tej lub niag suab dab tsi, zoo li tej tug tsiaj es pheej nqov tam sim no nyob rau Suav teb, txaus txhawj txaus rau tej pej xeem, tej pej xeem lossis lwm haiv neeg uas lawv tuaj mus saib lawv txaus ntshai txaus txhawj thiab txaus nyuaj siab kawg li. Tam sim no lawv tseem tab tom soj ntsuam xyuas hais tias lub teb chaws Suav yog vim tim dab tsi es ho yuav muaj tej kev tshwm sim ntau yam ntau tsav nyob rau lub teb chaws Suav es ho yuav tshwm sim li ntawd. Muaj tej qhov xov xwm nthuav tawm txog hais tias ntshe vim yog tim lub teb chaws Suav ho raug npam lossis ho raug vim li cas raug npam lawm es thiaj li tshwm sim ntau yam ntau tsav nyob rau lub teb chaws Suav xws li lub suab peb pom ntsig txog xws li lub suab muaj ib txhia phooj ywg lawv hais tias yog suab tsiaj no, ib txhia ces lawv hais tias suab zaj no yog. Qhov no txhais tau hais tias lub ntiaj teb yuav muaj xwm txheej nyob rau lub ntiaj teb no. Cov phooj cov ywg, peb tsis paub hais tias vim xwm txheej dab tsi thiab, tab sis txhais tau hais tias lub teb chaws Suav yuav muaj xwm txheej los raug rau haiv neeg lub teb chaws ntawd. Tsis tag li ntawd los twb vim yeej vim yog peb pom txog zoo li no hais tias qhov uas xwm txheej zoo li no, tej zaum twb muaj tej qhov xwm txheej ua rau dej los nyab rau lub teb chaws Suav tshwm sim tej qhov uas txaus txhawj, txaus tu siab, txaus nyuaj siab, txaus tu siab, txaus los kua muag, los kuav dej nyab rau lub teb chaws Suav thiab. Tsis tag li ntawd tej pej xeem lawv los tseem tuag lossis tseem raug txhub tej vaj tej tsev tej tsheb tej ib puas tsav yam nyob rau lub teb chaws Suav. Vim lub teb chaws Suav yog ib lub teb chaws Suav uas kuj nplua nuj thiab kuj vam meej thiab kuj txom nyem thiab, txhais tau hais tias kuj muaj thiab kuj pluag thiab. Vim nyob rau lub teb chaws Suav mas yog ib lub teb chaws uas kuj muaj cov neeg txom nyem, kuj muaj cov neeg uas nplua nuj thiab. Los nyob rau lub teb chaws Suav ces yeej txhais tau hais tias yog lub teb chaws vam meej kawg nkaus lawm thiab. Tab sis tseem muaj cov pej xeem lossis cov haiv tib neeg Hmoob uas nyob rau lub teb chaws Suav txom nyem kawg kiag thiab. Tab sis peb tsis paub xyov yog vim dab tsi ho muaj dej nyab ho muaj tej qhov xwm txheej los raug xws li uas peb pom txog lub niag suab uas quaj zoo li tej niag suab uas lawv hais tias suab zaj no yog. Qhov no tej zaum kuj yog zaj thiab tej zaum kuj tsis yog zaj thiab, tab sis txhais tau hais tias peb yuav tsis paub thiab, tab sis yeej muaj ib qho xwm txheej los qhia rau peb tib neeg ntiaj teb hais tias yuav muaj xwm txawv txawv los nyob rau lub teb chaws Suav lawm. Vim lub teb chaws Suav yog ib lub teb chaws uas tab tom yuav pib muaj tsov rog, pib yuav muaj kev tshwm sim ntau yam ntau tsav nyob rau lub ntiaj teb no ces thiaj ua rau peb txhawj, ua rau peb txaus ntshai thiab txaus tu siab, muaj tej yam uas ua rau peb tsis paub xav tag li lawm. Kab mob kev kis los vim yog tawm tuaj rau lub teb chaws Suav. Tsis tag li ntawd los tej yam kev tshwm sim los puav leej yog tawm rau lub teb chaws Suav tag nrho li. Qhov no vim yog ib txhia phooj ywg lawv ces lawv hais tias vim lub teb chaws Suav raug npam. Tab sis qhov no kuv tsis paub txog thiab, tab sis qhov no yog cia lub ntuj pom, lub ntuj paub ua tus pom zoo hais tias yog vim li cas. Qhov no tej zaum yeej yuav tsum yog hais tias lub teb chaws Suav raug npam lawm thiab, rau qhov thiaj muaj xwm txheej ntau yam ntau tsav los nyob rau lub teb chaws Suav es thiaj li ua tej niag yam txawv txawv los tshwm sim nyob rau teb chaws Suav. Tsis tas li ntawd los peb tseem pom txog muaj tej qhov xov xwm nthuav tawm hais tias lub teb chaws Suav tseem raug xob tua ntau yam ntau tsav xws li tej niag lawv hais tias los tua tus tsiaj lossis tus zaj, tus tsiaj ntawd lawm thiab. Qhov no kuv kuj tsis tau paub thiab, yog peb yuav los taug zaj no ces yus yog ib tug uas twb tsis tau paub tseeb thiab, tab sis yus hnov xov xwm nthuav tawm ces nws yeej yog tseeb tiag, yeej yog li ntawd thiab. Tab sis raws li lawv cov tub xov xwm muab nthuav tawm ces nws yeej yog li ntawd lawm. Ces yus yeej tsis tau nkag siab rau qhov yus yeej tsis tau mus txog lub teb chaws Suav thiab, rau qhov hais tias yus nyob rau lub teb chaws no xwb ces yus tab tom muaj kab mob kev kis, tab tom muaj ntau yam ntau tsav ces ua rau yus twb tsis tuaj yeem yuav mus txog rau lub teb chaws Suav thiab, ces yus yuav tsis paub txog tej niag xwm txheej ntau yam ntau tsav thiab. Lawv tej tub muab xov xwm nthuav tawm li no ces ua rau yus kuj txaus txhawj thiab txaus ntshai txaus nyuaj siab kawg li. Raws li tej tub xov xwm qhia tseg ces yeej muaj tseeb tiag tiag li ntawd thiab. Peb cov niam cov txiv peb nej nrog soj ntsuam txog lub teb chaws Suav seb yog vim tim dab tsi es ho muaj tej xwm txheej txawv txawv li no los raug rau lub teb chaws Suav lawm. Peb pom txog lub teb chaws Suav xyov yog vim dab tsi tab tom muaj tej kev tsis sib haum xeeb nyob rau lub teb chaws Suav, ntau lub teb chaws vam meej lawv tseem tsis sib haum xeeb thiab, ces tam sim no lub teb chaws Suav thiaj li muaj tej niag kev xov xwm lossis muaj tej niag kev kub ntxhov lossis tej niag kev xwm txheej tej niag kev tshwm sim los raug rau nyob rau lub teb chaws Suav lawm. Qhov no ua rau peb txaus txhawj, ua no rau peb txaus ntshai nyob rau lub ntiaj teb no lawm. Vim peb tsis paub txog tej niag xwm txheej ntawd yog yuav mus rau tus xwm txheej dab tsi thiab. Tseem ua rau peb cov niam cov txiv mej laj pej xeem nyob rau teb chaws Suav lawv txaus txhawj txaus ntshai thiab. Tsis tas li ntawd los tam sim no lawv twb tsis tau paub qhov tseeb hais tias yog mus zoo li cas lawm, rau qhov cov nom cov tswv ces lawv twb tsis pub mus saib tej yam uas lub suab txawv txawv ntawd lawm thiab. Ces yeej txhawj thiab txaus ntshai kawg nkaus li nyob rau lub ntiaj teb no. Vim txhua yam tos kuv hais li ntawd los vim yog nyob rau lub teb chaws Suav ces ntau yam kev tshwm sim puav leej raug rau lub teb chaws Suav tuaj rau lub teb chaws Suav tuaj xwb. Qhov no tuaj rau lub teb chaws Suav tuaj ces peb thiaj tsis paub hais tias yog vim tim dab tsi, xyov yog tim lub teb chaws Suav nws raug npam dab tsi lossis yuav muaj tej yam xwm dab tsi nyob rau lub seb teb chaws Suav es thiaj li muaj tej niag kev xwm txheej ua no rau peb lub teb chaws Suav lawm. Yog li ntawd cov niam cov txiv sawv daws nrog soj ntsuam seb yog lub teb chaws Suav nws ho mus zoo li cas nyob rau hauv lub ntiaj teb no, es thiaj ua rau peb txaus txhawj txaus tu siab txaus nyuaj siab nyob rau hauv lub ntiaj teb no cov niam cov txiv. Peb pom txog lub teb chaws Suav raws li kuv tau hais tseg puag ta kuv tau tham txog qhov no, vim twb vim yeeb vim yog lub teb chaws Suav nws muaj kab mob kev kis tuaj rau lub teb chaws Suav thiab. Muaj ib qho ntxiv yog lub teb chaws Suav tseem tab tom yuav sib ntaus sib tua li yav tag dhau los thiab yav tom ntej no los yus twb tsis paub txog vim rau qhov tias tiam tam sim no yuav ua rau peb txaus txhawj txaus tu siab, muaj mob muaj nkeeg los txaus txhawj, muaj kev tshwm sim los txaus txhawj, thiaj li los nqua hu tham rau peb cov niam cov txiv nyob rau lub ntiaj teb no paub txog hais tias tej xwm txheej uas los raug rau lub teb chaws Suav no ho ua rau peb txaus nyuaj siab yom. Qhov no yog ib qho tshwj xeeb kawg thiab Peb cov niam cov txiv nyob ntau lub teb chaws, nej soj ntsuam txog lub teb chaws Suav seb mus zoo li cas lawm, peb kuj tsis paub txog hais tias xyov yog vim tim dab tsi ho muaj tej niag kev tshwm sim zoo li no tuaj rau peb lub teb chaws Suav thiab tshwm sim zoo li no. Peb nyob rau ntau lub teb chaws ces tej lub teb chaws kuj muaj kev kub ntxhov, kuj muaj kev tshwm sim thiab kuj muaj tej niag yam kev txawv txawv txav ntau yam ntau tsav thiab. Tab sis ho yuav muaj tsis txog npaum li uas peb nyob rau lub teb chaws Suav. Xws li lub teb chaws Suav no ces nws tam sim no xyoo 2020 no na, xyoo 2020 no ces tab tom tshwm sim na yog, tab tom tshwm sim tej niag kev tshwm sim kub ntxhov no ua rau peb tej niag pej xeem tsis hais nyob ntau lub teb chaws xav tsis thoob lawm. Qhov peb xav tsis thoob ces tej ib txhia Hmoob ib txhia tib neeg ces lawv txaus ntshai lawm, lawv txaus txhawj thiab. Tos peb ua li no los vim yog lub teb chaws Suav lawv tsis tshua txawj sib hlub thiab lawv tab tom muaj txoj niag kev kub ntxhov uas tab tom muaj kev sib ntaus sib tua thiab tab tom muaj tej niag kev tshwm sim zoo li no thiab, ces thiaj ua rau peb lub neej no tsis paub tom ntej tsis paub tom qab xyov yuav zoo li cas nyob rau lub ntiaj teb no. Tam sim no cov tib neeg lossis cov lub teb chaws uas nyob ze rau teb chaws Suav, rau teb chaws Nplog, teb chaws Nyab Laj ces lawv tab tom muaj tej niag kev tsis sib haum nyob rau teb chaws Suav thiab, txaus txhawj thiab txaus ntshai thiab, vim tsis paub hais tias Suav tsis hlub rau cov teb chaws uas nyob ze nyob deb los Suav twb tsis tshua hwm tsis tshua saib thiab ces yus kuj txaus txhawj txaus nyuaj siab txaus tu siab kawg nkaus rau lub ntiaj teb no. Yog hais tias lub ntiaj teb no muaj kev kaj siab ces peb Hmoob peb tib neeg ntiaj teb thiaj li kaj siab thiab. Yog hais tias lub ntiaj teb no muaj tsov rog ces peb kuj tsis qab siab ua neej nyob rau lub ntiaj teb no lawm. Vim rau qhov tos kuv hais li no los vim yog lub teb chaws no tab tom tshwm sim ntau yam ntau tsav, muaj mob muaj nkeeg, muaj kab mob kev kis los twb ua rau yus txhawj thiab ua rau yus txaus ntshai txaus nyuaj siab txaus mob siab lawm, tsis xav ua neej nyob rau lub ntiaj teb lawm thiab. Tab sis tsis tas li ntawd los tseem raug ntau yam niag kev tshwm sim ntau ntau yam tuaj raug rau peb tej niag pej xeem tej Hmoob nyob ntau lub teb chaws, ces yus tseem tag kev cia siab nyob rau lub ntiaj teb no twb tsis tshua xav ua neej nyob lawm thiab. Tab sis tshwj xeeb yog tib qho uas peb Hmoob tseem ib txhia tseem ntseeg Vajtswv thiab tseem muab Vajtswv los ua cia rau nruab siab es cia Vajtswv ua tus coj tus tuav nrog rau peb lub neej Hmoob nyob rau lub ntiaj teb no xwb, peb thiaj tseem ua neej nyob tseem kaj siab nyob rau lub neej tam sim no xwb. Tab sis tsis paub hais tias xyov tom ntej yuav zoo li cas, tab sis thaum kawg thov hais ib lo lus zoo foom rau peb cov niam cov txiv tab tom muaj kev nyuaj siab muaj mob muaj nkeeg rau peb sawv daws hais tias thov kom peb ua neej tsuas ntsib kev noj qab nyob zoo los ntawm Vajtswv lub npe thiab los ntawm Tswv Ntuj lub koob lub npe, kom peb tau lub neej kaj siab zoo ua thiab tau lub neej zoo los ntawm Tswv Yexus lub npe xwb. Txawm muaj mob muaj nkeeg los raug rau peb haiv tib neeg Hmoob uas txom txom nyem los thov kom peb Hmoob ho tau lub neej zoo ua thiab ho muaj tej niag kws tshuaj lossis ho mus kho tau raug rau peb haiv tib neeg Hmoob. Vim rau qhov peb Hmoob yog ib haiv niag Hmoob txom nyem kawg na. Xav kom peb Hmoob ntsib kev noj qab nyob zoo thaum kawg thov lus, thov ua tsaug thiab foom ib lo lus zoo rau peb Hmoob kom tau lub neej kaj siab xwb, txhob ntsib teeb meem rau peb cov Hmoob txom txom nyem nyob pem tej toj roob hauv pes xwb. Hais tias lub npe Hmoob ces yog ib lub neej txom nyem kawg kiag nyob rau lub teb chaws Nyab Laj, teb chaws Suav, teb chaws Nplog, teb chaws Thaib kawg nkaus li, tshwj xeeb yog cov uas nyob rau tej lub teb chaws txom txom nyem no na. Ces thaum kawg kuv lus tsuas muaj li no xwb, xaus li no ua tsaug rau peb cov niam cov txiv sawv daws. Tam sim no tab tom muaj tej qhov kev xwm txheej lossis tej kev tshwm sim xws li tej niag kab mob, tam sim no muaj ib qho kab mob tshiab xws li peb tab tom pom tshwm sim nyob rau tam sim no. Thov hais rau peb cov niam cov txiv cov phooj cov ywg sawv daws nej nyob lub teb chaws twg los xij peem, lub teb chaws Nyab Laj, teb chaws Nplog, teb chaws Thaib, teb chaws Suav lossis hais tias teb chaws Amelikas ntau lub teb chaws nyob rau lub ntiaj teb no kuv hais tsis txog los thov kom peb sawv daws ceev faj nyob rau hauv lub ntiaj teb no. Tam sim no tab tom muaj ib txoj kev kab mob kis xws li mob tshiab muaj mob o caj pas rau peb cov niam cov txiv lossis rau peb tej me tub me nyuam tam sim no. Ib qho tshwj xeeb yog raug rau peb cov me tub me nyuam mas yog ib qho uas ceeb laj kho kawg nkaus li. Tu siab kawg, tam sim no txaus ntshai txaus tu siab kawg nkaus li, tab tom muaj ib qho kab mob kis xws li hais tias mob o caj pas rau peb tej pej xeem tej phooj ywg lossis tej Hmoob nyob thoob plaws rau lub ntiaj teb no. Kuv xav kom peb sawv daws ceev faj, qhov no yog ib qho uas tseem ceeb kawg nkaus. Tshwj xeeb yog peb cov uas me nyuam mos lossis cov me nyuam yaus mas nws yog ib qho tshwj xeeb heev, tab tom txaus ntshai, txaus tu siab, txaus kis thiab txaus muaj mob raug rau cov me tub me nyuam muaj tseem mos heev thiab tseem me tseem yau tej. Xav kom peb cov niam cov txiv nej nyob rau lub teb chaws twg los ceev faj, qhov no yog ib qho xwm txheej thiab txaus ntshai, txaus tu siab, txaus nyuaj siab rau peb cov niam cov txiv, cov phooj cov ywg sawv daws. Nej nyob lub teb chaws twg los nco ntsoov hais tias tseem muaj ib qho kab mob tshiab tam sim no ua rau peb cov niam cov txiv txaus txhawj, txaus tu siab, txaus nyuaj siab kawg nkaus li rau peb cov niam cov txiv. Qhov no yog ib txoj kab mob o caj pas, yog o caj pas lossis mob caj pas. Qhov no yog tshwj xeeb yog raug rau peb cov me nyuam yaus lawm mas ceeb laj kho kawg nkaus li na. Qhov no txaus ntshai tshaj plaws, cov no tseem ua rau peb haj yam ua tiag ntshai thiab. Tab sis tu siab ntau, peb cov niam cov txiv nej nyob rau lub teb chaws twg los txawm li cas los xij peem kav liam es cia rau Tswv Ntuj ua tus tsom kwm tus saib xyuas rau peb, tej zaum yuav tsis raug rau peb cov niam cov txiv, yuav tsis raug rau peb tej me tub me nyuam thiab. Tab sis kws tshuaj lossis tej xov xwm, tub xov xwm tau tshaj tawm hais tias yog tsis raug xwb, yog raug ces yuav ceeb laj thiab nyuaj kho kawg nkaus li. Yog li ntawd tshaj tawm rau peb cov niam cov txiv, nej mus rau tej qhov chaw, tej lub nroog, tej qhov twg los maj mam mus thiab mus ceev faj thiab tsam ho muaj tej yam kab mob ho los raug rau yus thiab ces nyuaj nyuaj kawg nkaus li. Thov kom peb cov niam cov txiv nyob rau lub ntiaj teb no nej ho xyuam xim thiab. Peb nyob rau lub ntiaj teb no ces kuj txhawj thiab txaus ntshai kawg nkaus li, xav kom peb cov niam cov txiv ho ceev faj thiab mus qhov twg los ho xyuam xim thiab ho npog ncauj thiab tsam ho muaj tej yam kab mob xws li tej mob o caj pas ntawd ho raug rau peb sawv daws thiab ces ceeb ceeb laj ua neej nyob rau lub ntiaj teb lawm. Xws li hais tias peb nyuam qhuav pom tej niag kab mob corona tab tom tshwm sim yav tag dhau los, twb ua rau peb txaus txhawj, txaus ntshai, txaus tu siab kawg nkaus li thiab. Xws li nyob rau teb chaws Amelikas, teb chaws Suav tseem tab tom muaj mob muaj kis ntau yam ntau tsav tab tom kho rau peb cov niam cov txiv nyob rau teb chaws Amelikas, teb chaws Suav kawg. Tab sis tam sim no peb nyob rau teb chaws Nplog, teb chaws Thaib, teb chaws Nyab Laj, cov uas nyob ze rau teb chaws Suav, thov kom peb cov Hmoob kom ntsib kev noj qab nyob zoo thiab txhob muaj mob muaj nkeeg, txhob muaj kev mob kev kis raug rau peb sawv daws, kom peb thiaj li qab siab ua neej nyob. Tshwj xeeb yog peb cov Hmoob uas nyob rau tej lub teb chaws txom txom nyem, xws li teb chaws Nplog, teb chaws Nyab Laj, teb chaws Thaib, tseem muaj cov Hmoob lossis cov neeg uas txom nyem kawg nkaus li. Xws li peb Hmoob ces yog ib yam uas txom nyem thiab txaus txhawj txaus tu siab kawg. Tos kuv hais li no los twb yog yeej vim yog peb Hmoob nws nyob rau toj siab, txawm yog hais tias yuav nyob toj siab tiaj nrag los vim txog peb Hmoob ces peb Hmoob yeej yog ib tug neeg txom nyem, ib haiv neeg txom nyem kawg tsis muaj nyiaj txiag es yuav mus nrog luag kho mob nyob rau hauv tej tsev tshuaj, tsev kho mob, hauv tej tsev hoos maum tej. Xav kom peb Hmoob ntsib kev noj qab nyob zoo xwb, xav kom ntsib tau zoo kev kaj siab ua neej nyob es thiaj li tsis txhawj txhawj nyob rau lub ntiaj teb. Vim rau qhov tos kuv hais li no los vim yog peb cov nyob rau teb chaws Nplog, teb chaws Thaib, teb chaws Nyab Laj, teb chaws Phab Mab, peb cov no yog cov uas nyob rau tej lub teb chaws txom txom nyem thiab nyob rau tej lub teb chaws uas pluag pluag txhais tau hais tias tsis muaj nyiaj tsis muaj txiaj los kho mob, thiab tsis paub hais tias yuav mus nrhiav tshuaj los kho mob nyob rau hauv lub ntiaj teb no. Thaum twg yus mus kho mob ces tsis muaj nyiaj txiag ces ib qho ob qho los yuav yog yuav mus yuav tshuaj xwb ces tu siab heev na. Tos kuv hais li ntawd los qhov tu siab kawg vim yog hais tias tu siab rau qhov uas peb Hmoob tam sim no peb tab tom txom nyem kawg nyob rau hauv lub ntiaj teb no tsis muaj nyiaj nrog luag kho xwb es thiaj li nyuaj siab kawg nkaus nyob rau hauv lub ntiaj teb no.